Iya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita ngena cherita ke endang disediaka aku ditu. Nyadi ke sekali tu peninga ngambika enda mayuh enda muai peluang kena becherita aku ka neruska kita ngena cherita Mering ba tusun keempat. Nyunda berasai kitai nyudah masuk keempat hari au tiga hari laban tu nya dua kali sehari cherita tu dikenataika aku. Nyadi diatu nyau tusun keempat nyadi tusun ketiga cherita tu leka ka aku naka sida ke ngiga bangkai garai iya ke ditaban ke orang. Merejuk ngagai lubuk kiya tadi. Nyadi amat degiga sida iya ari siti bangkai garai nya temu sida iya. Kenu ko. Sida iya meda bangkai nya tak lepo-lepo ba tebing lalu dambi sida iya. Endang dintu sida iya baka ke ngelama tu. Disengai sida iya ditumbak nadai ga utai ngawa nadai ga utai ke bisi nyadi enda manah dipeda lebuh maya sida iya ke nyengai tauka numbak ke bangkai niang garai nya. Aaa udah tembu nya ditumbak kenu ko tanam ulit udah nya ketas ulit. Nadai bisi utai kena manah nyadi. Nyadi sida tu kira udah nadai utai ngachau meh kenu ko laban angka nya udah dibalas enggau garai nya meh. Angka nya meh kena orang ngentuk ka pemedih ati kena bebalas ke utai ke nyadi ba sida dia. Pia deka pikir sida ke bukai nya. Tang taja bekenya pikir sida iya tabuh endang sigi enggai nurun ngagai lubuk nya. Anang ke ka nurun kia mandi tauka bejalai mansa tebing lubuk nya pi tabuh enda berani laban utai ke nyadi endang tabuh empu meda orang nya ke ngemai garai terjun lebuh maya seduai ke ngipa dia. Kenu ko nya ka ngipa baya dia nya tang sekali orang ke bisi ngemai garai terjun. Ari nya tabuh nyau ngembuan ati ke takut. Ukai semina takut ba lubuk nya mansa endur nya ba pantai pan dia nangi-nangi enda entu ka kediri. Kenu ko nya nyau berengkah hari sehari nya sida tu tadi balat enda. Nesarka pengawa dikereja sida iya ke betuai ke garai suba. Ukai enda orang rumah Bagat, orang rumah Beruin iya ke bisi enggau nesal amat sida iya. Meda garai tak udah mati dia ninga cherita ke tusi tabuh ukai tak mati nyelam ukai tak mati nama endang debai orang terjun enda dikelala orang ke ngemai nya terjun. Pia deh ko nya sida iya ngumbai. Endang sigi antu ba lubuk nya. Nyadi nyau kepuas nyau lama kenu ko cherita amat enda meh sida iya begiga ke ikan semua dia nadai ngachau te dia agi tang meh tabuh enggau bala sida iya sida sebilik pia mega bala orang ke bisi enggau nubai suba sigi ati sida iya endang sigi enda nyamai ngasai ku te nya endang sigi agi ka ngachau sida. Nyadi kelinah kenu ko cherita bini tudah mering nyu enggai meh bejako enda nyamai. Kenu suba bendar amat kelinah tu ngelaban deh ngelaban laki iya meda laki iya tak enggai nitih utai ku iya. Tang diatu utai nya udah nyadi da peda ke nya iya nemu nyu takut. Nyadi nyu bisi betaun. Udah nya kenu ko cherita dia ba sida semenua nya endang sigi pengawa orang tu laban nitih ku sida iya enti kitai berikan ngiga ikan nyala kulu sungai Kentau. Tang meba lubuk nya anang. Nubai ka ulu sungai sigi enda tau. Nyadi sida serumah sigi enda nubai agi ba sungai nya. Enti ka nubai. Sungai bukai tang pengawa sida tu kenu ku cherita tak meringa mulung. Nah. Nyadi sida ke meringa mulung laban nya nang kebun sida iya ba sungai nya nyadi mulung utai tanam buah endang ba bisi ba dia meh ngulu ngulu sungai nya ba tanah nya enu sida betanam ke nya ko. Nyadi sekali tu sida tu udah badu ngetau ka meringa mulung. Nemu kita meringa mulung? Orang ngulihka linut mulung nya. Kumbai kami meringa mulung nya. Nyadi sida tu meringa mulung sampal enggau magang ba sungai nya tadi tang lalu ulu nyin. Kenu ko cherita maya sida iya ke meringa mulung lama tu deh. Bisi ga nyau bisi betaun diatu. Sida ke meringa mulung. Endang baka selama tegaga sida utai ke endung indik nya ambi ke sida iya gaga ke baka. Indik ba baka utai nya tadi nyadi timbun ari baruh nyin. Nya ke alo alo mulung nya deh. Ha baka nya ko tanjah ru ai nyadi utai nya mesti ka semak ai deh ngindik iya. Laban nya tanjah ai belama lama. Baka nya ko orang ke ngulih ke alo mulung suba. Nyadi sida nya tak. Ari ulu kenu ko. Enda agi nya bangat jauh enda berapa rantau takah endur sida meringa mulung ari lubok nya. Nyadi tak meringa mulung sida tak enda mukai mukai maya sida ke meringa mulung tak ujan meh hari. Ari bangat tak ngenyit bah tunggal alai nya. Kenu ko cherita maya nya tadi. Dia meh sida iya tat gulo ai enda sempat ngerari kediri. Laban maya hari ujan sida meringa mulung tu gaga enda ibuh nanjah ke ai ngagai baka kenu ngindik tadi deh gaga. Enda enda berasai sida ujan ke dulu deh balat tumbuh tak datai ai tak ngenyit nya ke ngulu sida iya. Kenu ko tak gulu ai sida tak rarat kili enda sempat ngerari kediri deh. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida nya tadi ke rarat kili. Endang sigi dikira mati iya ke enda sempat ngerari kediri ke pantai. Iya ke dedai tadi. Nyadi maya nya tabuh enggau orang dedai ngindik deh bala sida mering sida ayuk kenu ko ngindik ngindik mulung deh ari atas ai tang utai kendul sida nya ngindik tet gulu ai magang-magang. Nyadi orang ke pantai ulih meh rari ke pantai iya ke ba sungai tadi endang ambih digulu ai. Tak rarat meh sida iya kili. Kenu ko orang ke begiga ke sida nya ari siti. Begiga ke sida iya ke digulu ai enta deh sigi mati. Laban nadai enda ulih enda mati digulu ai balat ke nya deh. Enggau apat-apat enggau ke kayu ke ari ulu nyin meh nuju sida iya. Enti deh tak rarat tama selepak ungkap kin kati ku enda mati. Digulu ai ngemalat nya nadai deh ulih enseput engkebut dia. Kenu ko nya keni ku deh ulih ka enseput engkebut enti deh digulu ke baru ungkap kin endang sigi mati. Ari nya kenu ko cherita sida iya ke bisi digulu ai tu mering ayuk tabuh sida iya. Iya ke bisi kena gulu ai nya. Nyadi nama deh mati sida tiga tu. Pia deh ko orang. Nyadi bendar enda meh sida nyawak begiga ke nya laban sigi nadai nadai nyadang nya idup. Sigi mati. Kenu ko. Nyadi nyu kepuas begiga tadi dini endur sida tu terengkah laban ai ke udah besai. Tasat sida iya ari ili nyin. Kenu ko cherita, nyadi keterubah sida iya nemu endang bangkai tudah tabuh. Ditemu sida iya ba lubok iya ke kumbai sida iya lubok mering nya, lubok baya dia enda temu tet pangai dia mati dia tang taja pia mati dia. Tabuh nadai rusik ga tubuh iya tai iya mati dia. Kenu ko. Nyadi meda tabuh nya ke bisi ba lubok nya da peda sida iya deh ambi sida pan lalu berati ngiga kada enda mering enggau ayuk pan. Nama tu mati ditu meh angka bela ba lubok tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya beperening begiga giga kedua iko nya. Sekali kenu ko cherita sida iya meda ayuk enggau meriang nya tadi tak tepangai atas kayu iya ke anyut nya tadi. Atas nya dua iko nya tepangai. Nya. Tak selepak utai sepiak tu kayu sepiak kayu. Nyadi kayu ke endur seduai nya tepangai. Lindung endar tang seduai nya agi bisi dia semina seduai tu nyu lemi tulang enda ulih angkat. Kenu ko tang seduai nya idup enda mati laban digulu ai nya tadi. Bela tepangai atas kayu dia. Nyadi sida lalu ngambi peda sida agi bisi seput dua iku nya. Nyadi debai sida pulai. Kenu ko cherita, maya sida ke ngemai nya pulai nyau didup ke sida iya enda lama udah nya dua iko nya regas, tanya orang bisi pemedih, nadai pemedih. Pia deh ko, tang semina angka nya nama kini seduai nya tan lemi tulang nyau tepangai atas kayu dia. Kenu ko nya, nyadi nama deh udah meh dua iko nya idup tang meh tabuh mati maya nya. Nyadi udah dua iku nya regas, dia meh orang nanya bekeni ku seduai tau idup, dini ku seduai ngidup kediri, nasib amat tau tak tepangai atas batang. Pia deh ko orang nanya. Nyadi kenu ko cherita, Mering lalu becherita. Laban Mering tu iya agi ngasai ku utai nya lebuh maya. Utai nya ke nyadi. Nyadi ari ulu nyin ari kendur sida meringa amat meh detuju ai kenu ko deras amat ai bendar ka ngidup kediri tang ai balat nuju nya. Nyadi nyau semak enggau lubok nya enda entu jauh ari lubok nya dia meh mering bisi ngasai ke orang bisi ngambi seduai iya lalu seduai ayuk. Iya meda iya orang nya ngepit sepiak ngepit iya sepiak ngepit ayuk. Tang meh seduai nya sigi udah lemi tulang orang nya lalu manggai ke atas batang kenu ko cherita ditusi mering ngagai sida tadi. Aaa engka nya kini orang ke ngidup seduai iya. Nyadi garai kenu ko maya nya. Ukai garai ga tabuh. Endang sigi bisi depeda seduai sama enggau sida dia tang menda nemu kini ketunga iya. Pia deh ko nya. Nyadi nya meh kebuah enda temu nasib ka ayuk aja ke bisi depeda aku dekepit orang nya begulai enggau aku. Pia deh ko Mering. Nya kebuah seduai iya agi idup nyadi tabuh mati. Nyadi tabuh. Enggau garai sama mati belu nya tabuh mati dulu suba eh garai mati suba debai orang merejuk kai dia nyadi tabuh tu degulu ai besai tang bangkai temu dia ga. Nyadi kenu ko cherita sida tu ngasai ngasai ke utai nya kada enda sigi debunuh utai ke ba lubok nya. Pia deh ko laban. Tak dia ga nya mati. Bekeni ko Mering enggau Ayuk tau enda mati. Pia deh ko sida iya bekenang ke utai ke baka nya. Nyau kepuas puas bekenang nya baru sida iya bisi ingat ke Mering maya sida ke nubai suba bisi ngidup ke anak baya lalu lepas ke iya. Kada enda baya nya ke ngidup ke. Dua iko nya laban dua iko nya ke enda enggau kitai nubai suba enti kitai ingat. Pia deh ko orang bukai bekenang kenu ko cherita. Nyadi berengkah ari nya dia meh Iching seduai iya Luke ingat kitai Iching suba. Iching nya bini Garai. Nyadi Luke tu bini tabuh kenu ko. Nyadi sida iya ke enggau orang ke ari rumah Bagat enggau rumah Beluin Beruin iya ke bisi enggau suba lalu tingat ke utai nya meh. Nyadi sangka sida iya bela kia sigi utai dia munuh tabuh tu baka garai suba tu. Pia deh ko laban seduai nya ke bisi ka nyumpit tu dia. Nyadi enti pia amat enda manah lubok nya. Tak enggai rari ari nya antu ke dia. Pia deh ko sida ke ngempu. Bala ke mati nya deh iya garai enggau tabuh ke mati dia. Hah. Bekeni enda. Ka muru sida tu. Ngambi nya ke badu dia. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita nyau kepuas sida berunding. Detubai kitai. Tar hari enda lama. Anyut ai tubai nya ngelebus iya pulai kiya baru. Pia deh ko. Sida tu tadi nyadi bekeni enda. Kitai ka ngereja ku te nya. Agi ga orang nya endang sigi antu. Pedih enda ka laban. Pia deh ko. Sida Iching, sida Luki enggau bala iya ke enggau ari Rumah Bagat enggau Rumah Beruin suba. Nyadi nya kepuas puas berunding kenu ko cherita. Dia meh Iching enggau Luki lalu baum enggau bala sida ke enggau nubai suba. Enda puas ati orang bukai nadai ga mati enggau nya nubai nyadi laki tua ke mati. Uji kitai tetap baum. Pia deh ko Iching enggau Luke bejako enggau bala ke enggau nya ukai sida serumah, sida serumah suba sida ke enggau sigi garai enggau tabuh nya ke ngempu aum besai deh. Nyadi dua iko nya ga mati dia. Nyadi diatu Iching enggau Luke ka baum enggau orang rumah Bagat enggau bala sida ke enggau nubai suba. Nyadi randau seduai ngagai orang kia. Enti kitai ingat utai ke dikereja kitai suba, pia deh ko Iching enggau Luke. Kitai ke nubai dia suba. Iya betuai ke laki aku nya tabuh enggau kita bukai tu, peda kita. Garai suba mati ba lubok nya, enti munyi ko tabuh bisi debai orang terjun kia lalu nadai pansut ngujung ke mati. Nyadi tu ai besai. Tabuh mati dia. Bah kati ku meriang enggau ayuk tau enda mati sama dia ga terengkah. Pia deh ko dua iko tu. Nyadi kitai ke bukai tu laban ke bela enggau nubai bela setuju ke pengawa nya suba. Lama laun datai ba kitai meh sigi dipupuk orang nya eh. Nyadi sebedau sida iya makai kitai ke bukai tu manah agi kitai dulu berunding. Munuh sida ke bisi ba lubuk nya. Taja penda da peda. Kitai nguji naka penemu kitai ni ke bisi. Pia deka Iching enggau Luke. Nah, betul mutai kudik nya. Pia deka orang bukai ke enggau suba. Lama laun datai ba kitai depupuk ai baka nya. Pamai antu udah ka bemunsuh enggau kitai sigi tetap bemunsuh. Nadai ulih seliah nya. Tang enti kita bisi penemu kena munuh antu nya, kena ngelaban nya, baya nya. Nadai ga salah. Pia deh ko bala sida ke enggau suba enda. Beketu aja. Nyadi utai ke kena garai suba bisi pengaruh munuh iya. Pia deh ko Iching tadi iya nemu lelaki iya ke bisi ngembuan nya. Patut lelaki tu tak lain jako deh suba laban ngasai kediri bisi utai dikembuan deh. Nyadi ngasi enda nya. Ukai tak enda kala diuji, kala nya diuji. Nyadi kitai nguji ba utai ke baka nya, angka iya bisa, angka iya ngasi. Pia deh ku Iching, nyadi tak kirah kitai dedai dia. Nemu sida iya. Enti iya enda tan laban nya bisi deh peda kitai. Pia deh ko Iching deh. Empu amat deh nya. Pia deh ko. Orang ke enggau suba deh, ndai kati ku bula deh, enda aku sayau ku te nya. Kapa enda kirah dia. Pia deh ko Iching te deh nya. Meda baka nya, sida ke enggau suba semua setuju magang. Laban enti enda gaga baka nya, kenu ko sida iya tau runding sida iya, sida iya tetap ka mati depupuk utai nya laban tu nyu dua iko udah garai enggau tabuh. Entu bisi orang bukai la depupuk pia deh ko nyadi nama deh Iching Luke begulai enggau orang rumah Bagat enggau rumah Beruin. Iya ke enggau suba tu ukai semua orang. Iya ke enggau nubai suba. Tak enda sebut orang nama ditu. Iya ketemu laban nya ke bini Garai enggau bini Tabuh. Sida iya lalu mai pengaruh Garai suba. Lalu dikirah sida dedai nya. Macam meh sampi sida iya. Enti bisi baya macam meh nama utai ke ditu ke ke munsuh enggau kami. Asuh mati empa pengaruh tu. Mati ambih mati lengih sida sebilik pia. Mati semua, mati sereta. Asuh mati ngagang, mati tekangkang. Pia meh utai ke sebut sida iya. Basu pengaruh dia. Kenu ko cherita, amat pama pengaruh garai tu suba udah iya ke ngirah sida nya ngirah pengaruh dia. Kudi hari kenu ko nya tekudi hari. Tau ujan mari ngasak amat udah nya. Nyadi hari kudi sida lalu mulai kediri. Pengaruh nya endang sigi agi detanchang sida dia rendam dia. Kenu ko enda debai pulai pengaruh tadi detanchang sida manah-manah ari ulu pala lubok nya. Nyo nama deh enda entu bangat lama udah nya kenu ko cherita dia meh sida nya tadi lalu bisi meda baya 2-3 iko iya ke meh mesai pah iya ke mit agi. Bisi mati ari ili lubok nya anyut. Nyadi mati laban pengaruh garai nya tadi. Bisa pengaruh garai, pengaruh munuh ibun garai nya. Nyadi sida garai suba nadai ngena nya. Nyadi kenu ko cherita udah nya mati angka garai nadai runding nya deh laban nya ukai untuk utai baka nya. Tang tu bini iya nguji tu ka nyadi ke iya. Pulai ngagai munuh baya baka nya. Baya nya antu nya. Iya ke ulih malik nyadi mensia deh. Iya ke naban ke merejuk kai suba. Kenu ko nyadi nyu iya ke mesai pah, iya ke mesai batang inyak bisi ga peda betelepok. Kenu ko cherita meda baka nya sepi asai sida iya. Iya deh ko. Sida Iching, sida Luki enggau orang bukai te nadai ga nya bangat nakal. Nya iya tekena ke utai ke ngalah ke sida iya. Pia deh ko iya. Nyadi mayuh mati amat mayuh mati laban pengaruh garai enta deh. Nyadi kira bisi setarang meh udah pengaruh nya ke derendam dia. Dia meh sida iya lalu ngambi pengaruh nya pulai enda gia muai nya lalu dia sayau gia ke nya. Kenu ko dami iya pulai dami iching pulai dibun iya pengaruh nya tadi. Nyadi tak enda lama udah pengaruh nya debai pulai dia meh mering tu lalu bemimpi baru. Mimpi betemu enggau. Aki tuai orang ke ngumbai diri entigu suba. Iya bemimpi, nadai meh kami tu mering. Kasih amat meh ku meda bala anak bala uchok nyu mati magang laban iching laban sida luki. Nyadi tu sigi pesan aku, sigi jaku aku. Tau kingat ke deh. Sida nya ila. Uchu ambu ichit wit sida iya enti nurun kai ila pan asal aku tu agi idup sigi dempa aku sigi ditembu ka aku. Aku enda nyalah ke dik mering laban dik enggai nyadi nulung ba utai ke baka nya. Tang aku enggai enda madah ke dik. Aku endang sigi amat. Bemunsuh enggau sida nya. Uchu ambu sida iya ila. Pia deh ko Entigu bejako enggau Mering dalam mimpi. Nyadi mimpi Mering ke munyi nya, Mering penda berani nusi ngagai sida Iching sida Luki. Kenu ko, kebuah enda berani nusi nya, enggai ku orang nya pedih ati ngagai iya. Laban utai ke enda manah enti tusi sida tu jampat nal, kenu ko ari nya tak dibun iya aja. Semina iya bisi madah ngagai bini iya. Nya, bini iya bisi padah ke iya kelinah nya. Nyadi kira bisi betarang baka nya meh. Udah mering tu madah ngagai bini iya utai ke nyadi dalam mimpi iya. Nyadi kelinah kitai nemu mulut iya enda entu tan nyimpan utai ke baka nya laban sida iching sida luki serumah enggau sida iya ba rumah lanchang dia. Kenu ko nyadi iya lalu becherita ngagai orang nya. Kenu ko dia meh iching enggau luki lalu pedih ati ngagai sida mering sebilik. Kada enda kita tu ke ka ngereja kami. Pia deh ko. Enda patut. Ti digaga kita kini mimpi nya. Pia deh ko sida iching sida luke. Nyadi kenu ko cherita. Nyau kepuas sida ke bejaku munyi nya, nemu mering. Dia mering te lalu bejaku ngan bini iya. Nama gaga dek nusi utai baka nya. Peda kita. Kati ku dek enda nemu iya ngelama tu. Ditusi dek kin. Nyau ngasuh sida angai meda kitai. Kapa dek nusi nya deh ni ku sida iya ngatur diri. Sida nemu ge deh. Pia deh ko mering. Nyadi meda baka nya kelinah lalu pedih ati ngagai laki iya mering tadi. Nyu enda nanya mering belaya seduai iya ketegal mering enda ngasuh iya nusi utai nya. Kenu ko nyadi laya seduai iya mering tu ukai tau laya baka nya aja. Nya. Iya tu tadi lalu mulai kediri ngagai apai indai empu. Kira baka anti ku kitai maya hari tu sarak meh nya. Pedih ati ngagai mering ninga mering nganu mering enda ngasuh nusi utai nya. Nyadi maya seduai ku deh sarak tau orang tu engka nadai kerandau kerandau ke tu. Kenu ko nyadi kelinah nyau majak nyadi batu api ngagai sida Iching ngagai sida Luke tu ngambi ke enggai meda mering laban seduai iya udah nadai begulai. Peda kita rengka kelinah tu. Tak ari pun suba meh kelinah tu ke enda enda entu manah kenu ko maya iya mering ke enggai bai iya bubu dia suba. Ari nya iya enda entu manah sampai seduai iya nyau nadai begulai diatu iya agi nyadi pengasut dia. Nyadi maya seduai mering kelinah enggau mering ke nadai begulai agi kenu ko cherita kelinah tu nyau ngansak semak semak ngagai Iching enggau Luke. Mutus mati kelinah tu ka sarak enggau mering. Ari nya iya ka baum begulai enggau sida Luke tu. Nama agi deh sida Luke sida Iching laban ke ninga cherita iya macham ti disebut iya pia nadai menya begulai iya ngemai ngemai Iching nya ngena pengaruh garai suba munuh mering. Nyadi kenu ko pengaruh nya ka detan ba utai dempa mering ke ba langkau umai ka beri dia. Pia deh ko. Nyadi laban kelinah tu nemu deh langkau umai kati ku enda seduai tu sebilik melaki bini suba nemu nama utai ke dempa din. Nyadi iya lalu berandau enggau Iching enggau Luke. Ka meda iko nya sigi orang ke ngembuan penemu ke jai kenu bah kemaya kitai kin deh. Pia deh ko kemaya kitai kelangku umai deh. Jera iya. Iya nya meh ngepun ke utai ditu enda manah. Kami suba enda nemu ati dek ke enggai meda iya ti nemu dah lama aku ngemai deh ngereja utai nya. Pia deh ku Iching. Sigi enda tentu berapa laki deh nya. Nasib meh deh nya ulih ngeleka kediri ari iya. Pia deh ku Iching enggau Luke. Eh. Kada enda antu deh laki deh nya. Pia ga ku sida iya. Iya ke ngasut. Nyadi lanchang. Ayuk endang sigi nadai meh macham endang sigi manah amat begulai enggau sida mering tu. Kenu ko cherita nya nyadi ah enti bisi hari kitai kia pia deh ko nyadi kelinah ke baum munyi tadi ukai ari bilik mering iya laban seduai udah nadai begulai. Kenu ko iya endang sigi ari bilik apai indai empu tang meh baum engka sida tu serumah kini tang meh baum enggau iching enggau luke. Kenu ko ha. Nyadi baum dia ari siti sida tiga nya amat bejalai. Mering tu nadai nemu utai. Mering tu tadi nadai nemu utai ulu ili. Endang sigi diau derumah iya lebuh maya ke diau derumah. Tang sida tu berati ke maya iya enda bejalai dia ne sida ka nurun ke langkau umai. Nyadi sida iya amat bebaik ke pengaruh ke kena iya munuh baya suba. Iching tu tadi. Luke, Iching enggau Kelinah. Dia lalu sida bejalai ke langkau umai. Datai ba langkau umai lalu dunsut sida iya ngagai salai mering ke bisi tinggal di umai. Salai seduai Kelinah suba meh nya utai ke ulih seduai iya bisi tinggal langkau umai lalu depudo ke kiya magang ke engka salai ke dia tedunsut mega magang. Kenu ko cherita dunsut enggau pengaruh munuh nya. Nya enti makai nya gerinti mati pia deh. Deh meda antu baya pan mati laban nya. Anang ga mering nya. Jera iya. Pia deh ko sida tiga tadi. Nyau begulai sida tiga tu manah amat. Serumah dia laba aku apai indai kelinah tang orang ditu kena madah ka aku reti tu amat serumah. Nyo nama deh sida iya ke nganti ke berita mering nya kelangkau umai. Enti nya udah kelangkau umai sida ka nganti berita ni pengelama iya idup enti udah pulai ari langkau umai. Pia deh ko tang mering empai nurun kelangkau umai. Kenu ko nya nyadi bisi meh ati mering tu ka kelangkau umai kin ngabas utai kin laban lama udah enda kin. Enda lama udah enda kelangkau umai tang empai sehari nya pegila kin aku tu. Pia deh ko mering bejaku dalam ati iya empu pegila. Ka kelengka umai pia deka dalam ati iya. Nyadi malam nya Mering lalu bemimpi. Mering bemimpi betemu enggau Entigu. Betemu baru enggau Entigu. Nyadi kenu ko Entigu bejako enggau Mering, Eh, jimat deh Mering. Ba langkau umai dek, kingat ke dek, salai semua iya ke bisi ba para deh nya. Anang makai iya. Udah diunsut sida liching, sida luki enggau kelinah empu. Ngambi dek ke makai nya dek mati. Sigi amat mati mering. Kami serumah debaso ke sida aja ai ari ulu rumah kami, kami serumah suba. Kengka iya ke enda, iya ke agi bisi dia mati magang. Nasib aku maya nya nyau bisi bejalai ke bukai ngabas bala ke bukai. Enti enda pia aku mati meh. Nadai madah ke dek. Enti aku mati. Pia deh ko Entigu nya. Ingat ke dek anang makai salai ke ba para kita. Enti dek meda salai nya alu buai dek. Pia deh ko Entigu bejako enggau Mering. Kenu ko cherita nyadi dani Mering tadi ooh mimpi meh tu. Sampai ati beketo ga kelinah nya. Udah ke sarak enggau aku nyu macham ga penemu ukai ka sarak ke nya aja lalu ka sampai ati ka munuh aku. Pia deh ko Mering. Kenu ko cherita, nyadi Mering kira nadai utai kirau laban janji Entigu suba sigi tetap ka nyaga iya, tetap ka ngemata ke iya. Nya, nasib ga Entigu nya maya sida ke ngirah pengaruh nadai dia. Amat ga. Nyau bejalai ke bukai. Nyadi nama deh ari siti Mering nurun ke langkau umai, nyadi ngelila sida iching sida luki tu. Ngelila sida lalu ketawa. Em nya baru iya sepi deh. Au. Tu iya nurun ke langkau umai. Enda patut enda makai utai din. Enti kitai ke menua tiga hari tu sigi rebah pia deh ku Iching enggau Luke bejaku enggau Kelinah. Em nya meh. Jampat agi iya mati manah agi. Nyu bula mata aku meda iya nya. Aku sigi ari suba enda entu setuju enggau iya. Pia deh ko. Kelinah nya kenu ko cherita nyadi maya nya sida iya ngelila ke mering nurun ke umai jam kitai pan ngelila ke aku 33 minit. Nyadi peninga au cherita mering ba tusun keempat leka ke aku ditu. Nyadi tusun kelima dinga kitai baru pegila. Nyadi munyi ku aku ngelama tu minta kita subscribe, like and share ngambika sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih arap kita teperindang nyadi nama penyadi mering pulai ari langkau umai tu ila ba tusun ke ka datai kita ninga.